kwbangni khisa takhtai buksang narojatno lamsago chukhani khorango puilao kathang kaitorni mung ha sangsar gnangoi lobjathung amen honkhe jung tini Rwchabmung Batailaimung Pandani result saklai rwnai poilao Hambai ro joto batainai rokno o Rwchabmung Batailaimung Pandao jotoi hayakheba total si chuku hayakheba 19 lukurok batailaikha o si chuku chini bisingo khrokham first second tei third songoi naharkha bororok wngkha first Sojol Deborma kami wngkha Gumsingbari Khuai second wngkha Oren Jomatia kami Bitchandra Mono tei third wngkha Jayan Deborma kami wngkha Mongol Chudripara kwplai ongnai rokno chukhani khorangni bisingtei belai belai khono Hambai afaro norokno sokarna bagwi jung norokbai kwrwngnai tai jara kwplai ongoi mania norok khata baidi fainai bisio norok haino hai taisa batainani bagwi sep mannai chukhani khorangni bisingtei Hambai jotono